Tag này mà nhây nhây dân của đây Makanan musuh ni lagi. Hey, mata. Nunggu tu saya dah je. Udah sih dikini pula saya dah ikut mana. Jangan sekali kena gitu. Bukan cara lah. Bukan. Ini ketok bahan dari kira. Harus menjamah aja. Namanya. Haji khasrang mothani praksa dikon bai kok khenalainyai tini ni Christmas program ni tei samung numung tei podre podno tui tam tamo khaikia ba motha rogo tam rok samung rok ba samung rok bahayeng kha abani kok thaisa thaini khenanai sini dikon ni bising tei sinmung kisar de Belanya hamba sini kai torno tambah ke puja no Christmas nengai tai New Year nengai joto no khaka ham ani khani borima joto no yapare kok thaisa thaini sanani bagai no jol bagai tabuk saiknanai tambah ke kai tor sungno hamai roi bisisa kolok ma tui dului sung hai o bisio kai to ni jarina sung taklai Christmas rok kaham keseng palai man kha kai jo subam mising tei ambag sin kai jo no pai play hambai maya paro tai sini khasrang mo thani ni ta khu bukrok jo to no kai to tidul ma bai tini sak dra ka thang tong lai seng tini no o Christmas ni je asai mas salna rok salai seng krum kuthum ke sini mo thanok sak lai ya tai phata rogo oba ki kabang ma tak lai yo belai ke seng gathering klayam ke kai to dari seng khlai man kha au kai to na hamari tai tini oro sini songnai suknai rok belai kheno khasrang lai tong thop lai song lai ke brok na bising ke tini o sini khasrang mo thani sini ta khu bukrok belai ke mui kothok ke song man bagai belai ke kha tong khu bisa lai kha tai tai bu sa lai tong khu sini piang rok pusu gengai belai kheno tong thogo Christmas ningai amagai joto no koyo bhai kena seng busakang bisibo dodom klayam tikna busakang bisu sung tikna khailai ne hne kai to khani sung silu ta ya kharo bhai kena kai to sung tonthung bhai kena kai to hamari ni sinmung kisar de ani sinmung ke ang khasrang mo thanenga ang no puilani dikon nungai 2007 afron chini dikon nungai tabuk sagora khlai tongo tai sini mo thod dikon khorok buri tongo tai sini pastor khorok sa tongo dikon ni mung sadi ni mung ani mung ke dikon Sotram de Borma Thanggo jagon thang bahai nong ni mui rok tho thok ke sabe ke tam mui song nong ni mo thawa wahan tohan sakhei wak Ang sapuk ang tadi sadi.
사진 사오래. Bahaya yang kan nong ni mami dokter thok bai ka sari nung to tini ni kon binar ni ang khana ka Christmas kon ni ani Kana hi sau. Sai nyam ni. Sana ko thagia. bahaya rong kha bana ta kuno bohok rok dera galak bla Mangko sa kang ka to kuno arok sare thoka mangko to. Masih ke kali toya kita solo yang nanti awak kali bahan kelai ya kan.